An céad cruinniú anseo is cruinniú scripta atá agus sin cruinniú idir na scríbhneoirí an Labhraíonn agus an Stiúrthóir. In íos sin caithfidh tú an na camera scripts dhéana an sin agus téann an Stiúrthóir I suppose í bhfuil achar feadh 5 lá. Agus caithfidh tú floor plans dhéana cáméach na cameraí cáméach na Aisteoirí. Caithfidh tú sucrú amach an sin céad extras a bheith tastal wet agus cén raircnin a mé ba cúigar an sraith seo ach ní bheith beidir ceann amháin den amháin chu rairc eile. Agus in íos sin déanamid an céad seachtain ag tafada agus sin í Studio B. Agus an saithan bíon clachtaí agan den Aisteoirí agus sin an céad uair a aonn tú deis na rairc na clachtaine den Aisteoirí. Agus an sin taonn tú isteach í Studio A déilún go dtí de haon in íos sin agus chun na rairc na log sin na hafta. Ja, seacht. Gan casa timpeall go dtí go deardan taig ó dheabhair agus sin bíd cas. Agus an seachtain sin bíonn tú ag agrú ar feadh 3 lá. Ach bíonn an nómarcha obair ag na agrúthóirí nuair a hagann an siúrthóir isteach, so ní bhíonn ann ach rudí a teamú agus cruinne sa chuir chud a thuirt. Bhí sé sách deachar ag an tús agus chuir sin iontasarm mar ceapméid go mbeadh sé éasca cos is Aisteoir mise so higann go maith céirtá gceist le hain na Aisteoirí. But tá chuil Aisteoir difriúil agus tá mó oibre, I suppose, níos difriúla ag chuil Aisteoir. So de bhí ar mé sin a thugant ar board ar is Aisteoirí dat sco tá gceist an seo. Agus, chuid dóibh tá siad ag déanamh na charactéirí sin le táma fad ar fad. So, tá anis acu céir de chódá bhí tá mé na Aisteoir níos ar feadh 5 bliain go leith, so níl sé éasca dom, but tá sam cé chu é dhéana tásúlam anyway. But sis modulation Stiúrthóireacht is rud an nua dá mé, so bhí mé bhád níos nervhíseach nuair a bhí ag Stiúrthóireacht ach fuair mé an cabhair ó na daoine timpeall na daoine sa bhosca, daoine ar camera, ar fún, fiú ar sáilte. Tugann siad de lug cabhair dom, so